Чӑваш Енре ҫарпа патриотла воспитани парас енӗпе ҫулталӑкӗпе ӗҫлекен лагерь уҫма палӑртаҫҫӗ. Халь ӑна ӑҫта тата мӗнле йӗркелессине сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе вӗренӳ министрӗ Алла Салаева Ҫӗрпӳри Звездный лагере ҫитсе курчӗ. Звездный лагерь хула хӗрринчи илемлӗ вырӑнта, Юманлӑхра вырнаҫнӑ. Ҫывӑхри кӳлӗре ачасем шыва кӗме пултараҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫуртсемсӗр пуҫне кунта медицина, ҫӑвӑнмалли корпуссем, пысӑк столовӑй пур. Спорт ӑмӑртӑвӗсене стадионта ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех уяв каҫӗсемпе линейкӑсем валли ятарлӑ лапам йӗркеленӗ. Пӗрремӗш сменӑра лагерьте икҫӗралла яхӑн ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Ҫак учрежденире ахальтен мар ҫарпа патриот лагерьне йӗркелеме шутланӑ. Кашни ҫулах кунта Зарница тата Орленок вӑййисем иртеҫҫӗ. Ачасем тӑтӑшах ветерансен пӗрлешӗвӗсен хастарӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вара ҫак вырӑнта стрелоксене хатӗрленӗ. Пӗрремӗш сменӑра та тӗрлӗ район-хулари ҫамрӑк армеецсем каннӑ. Лагерь питӗ лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ. Кунта ачасене патриотла воспитани пама майсем ҫителӗклӗ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме Ҫӗрпӳ администрацийӗ пулӑшма хатӗр. Лагерьте ачасем валли тивӗҫлӗ майсем йӗркеленине вожатӑйсем те ҫирӗплетрӗҫ. Кунта вӗсем 32-н. Нумайӑшӗ пулас вӗрентекенсем лагере практикӑна килнӗ. Эпӗ кунта пӗрремӗш хут практикӑна ҫакӑнта килнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Ку лагерь унччен эпӗ лагерьсенче канса курнӑ. Ачасене валли кунта питӗ лайӑх условисем. Мана чи нумайрах спорт площадки килӗшет, мӗншӗн тесен унта бассейн та пур, качелисем те, темӗн тӗрлӗ карусельсем, пионербол вылямалли площадка пур, баскетбол вылямалли площадка пур. Ачасене питӗ килӗшет. Эпир Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен кунта килнӗ. Лагерь звезднинче эпир Эпӗ хам ача чухне каннӑ пулнӑ, халӗ кунта вожатӑй пулса ӗҫлерӗм. Ачасемпе ӗҫлеме питӗ килӗшрӗ. Ирхине саккӑрта тӑратпӑр, вара каятпӑр зарядкӑна, завтрака каятпӑр ун хыҫҫӑн. Вара ун хыҫҫӑн пирӗн пуҫланаҫҫӗ мастер-классем, эпир ҫӳретпӗр, вылятпӑр ачасемпе, ӗҫлетпӗр. Лагерьте ачасен сывлӑхне ҫирӗплетес, вӗсене спортпа туслаштарас тӗллевпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑк армеецсен ушкӑнӗ кунта хатӗрленни те пӗлтерӗшлӗ, терӗ Алла Салаева учрежденипе паллашнӑ май. Паллах, ҫитменлӗхсем те пур. Вӗренӳ корпусӗ ҫук, лагере ҫулталӑкӗпе ӗҫлеттерме газ кӗртмелле, спорт залне тумалла, корпуссене ҫӗнетмелле тата ытти те. Вӗренӳ министрӗ ҫак кунсенче республикӑри ытти лагерьсене те ҫитсе курасшӑн. Ун хыҫҫӑн тин «Авангард» лагерь пирки тивӗҫлӗ йышӑну тӑвӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.